Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL husu ba komunidade sira atu hato'o keixa ba autoridade seguransa bainhira hetan atividade jogu ilegais. Ligadu ho krime sibernétika ne'ebé daudaun ne'e kontinua aumenta iha rai-laran, alegadamente envolve sidadaun estranjeiru sira ne'ebé mak mai hala'o atividade scamming call center iha área Tibar, Manleuana, Bebonuk no Metiaut. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL husu ba komunidade sira atu hato'o keixa ba autoridade seguransa bainhira hetan atividade ilegais. Agora, saida mak ita atu bele halo? Povu tomak mak tenke sente. Atu bele hetan pás, estabilidade, seguransa iha ita-nia rain, ne'e la depende de'it ba Forsas Armadas ou forsas polisiais, ne'e povu tomak. Entaun mak ida-ne'e ha'u-nia apelu mak ida-ne'e, povu tomak, ki'ik ka boot, ita hotu-hotu matan moris neon-na'in hodi haree saida mak akontese iha ita-nia rain. Ajuda ita-nia forsa seguransa sira através de informasoens, kuandu ita-boot sira haree, suspeita atividades ruma iha sosiedade, iha knua, iha bairru, pois lalais informa ba ita-nia forsas seguransa sira, atu nune'e sira bele atua. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ne'e mós preokupa ho situasaun ne'e, tanba daudaun ne'e Timor-Leste hahú sai fatin atividade ilegais. Independente, ne'ebé prekoniza ba prinsípius da demokrasia no prinsípius valores dos direitos humanos. Maibé iha faze da construção do Estado, dezafius ne'e oioin. Dezafius ida maka ohin loron ita hasoru ita-nia rain. Maka buat ida ne'ebé agora ita haree krimes oioin. Krimes sira-ne'e mosu tanba saida? Ha'u fó ezemplu simples ida. Ita-boot sira halo to'os. Karik fahi ruma tama imi-nia to'os tanba saida? Ami Mambae oan ne'e hatete dehan tanba lutu koak ona iha fahi dalan. Sé mak halo lutu koak? Fila fali ba ema ne'ebé ukun ita-nia rain. Ha'u nu'udar militár, ha'u nu'udar ema ida ne'ebé mai husi rezisténsia, ema ida ne'ebé uitoan ka barak kontribui ba libertasaun rai ida-ne'e ninian. Ha'u sente laran moras kuandu haree ita-nia rain sai tiha hanesan merkadu negru, fatin ba merkadu negru. Saida mak merkadu negru? Ne'e buat ida ne'ebé ha'u aprende iha baze de apoiu. Ita-nia rain sai tiha baze ba atividades ilegais oioin. Fó hanoin fila fali katak ekipa sekreta sira halo desmantela ba iha estranjeiru ne'ebé hala'o atividade jogu ilegál, mak hanesan Manleuana, hamutuk 29, Bebonuk 100 resin, no Metiaut 24. No sidadaun estranjeiru sira-ne'e PNTL detein ona iha sela Komandu Munisípiu Dili, no sela PCIC, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Juliana Maria, GMN.